Biton bedo dako lacan. Almost bigger than me. Ko in madi ki loc. All from Parliament, you built a hospital in Labigiria. Nobody who has been number one up to university will get that type of money. But for you, because you play with the ball as if you're playing with, you know, you play with the ball here before somebody knows it's on your shoulders and you're just shaking like dancing Bwala. And the ball finds its way to your head here and you do like this, then you kick from behind and score again. You know, people will run to you to play in their clubs. You say, what do you want? Say, per week, I want to be paid these thousands of dollars. Say, what are you saying? You're paying me three times what you're asking for. Because you realize you don't know money. You just don't. You know, like on the corner. So please, work on your talent, be focused, don't abandon your studies. Because the future is yours. For us now, we are retired. Wan dong gi yat ma dong pe nyak mapol. Wun in cako nyak acaka, nyako ki kiru weng. Wun aye dong wubiwaco ni, 'Eyo, wan dong waa ki i bar myel, ento lumyel tye, gimyelo be dong maber loyo. Because you are our future, you are your future, you are our hope, you are our pride. As long as you stay on course. Chair, if I understood, uh, these people will go. How many teams are going to Fort Portal and, uh, and uh, Six. six? Three, that's team. Six. So there will be three in Fort Portal and three in. I'll, I'll make a contribution at the end of the month. You, you charge him. I collect the money from him. I'll make a contribution of 5 million shillings. Oh. This young, and really this is what I would want the youth of the children to engage in. Not these things I see along the way, it really make me think. And let us talk more, this association, I didn't know you exist. After that, let's sit and talk more. How can we promote sports games in West Africa? To get the youth away from these things which are destroying the fabric of our society. We will talk and see ways and means. Me patong wini lok ma kiwaco ni patong kuro pe ki atene me acama ni mana aye pe owinjo patong ma adonyo iye ni dong gitedo jami ci giketo kenyo ka kijunogi ci gikwanyo mo pe gimito ciling ni patong ma adonyo iye ni Tye bene kin jo ni man gitino wa gua ki kwen mukene oa wa atya loko leb acwele ki loko leb meri rube aruba nongo giketo mere jami kenyo en bino tamo ni gin kicato ciling alip acel ma nongo gin ciling miya acel keken waco ni iwinyo maber ni miya acel kimiyo alip acel nongo kimiyo kom en dok kwanyo me acel pien wan wan ma dok yam pe lukec pien pe watuko atuka ki pur dok ka wacako pur ki niang ka ma jo mukene pur ki lagot wan wapur ki niang poto ma lagot tero cabit aryo wan wapuro nino adek nongo wakato ki poto awaco goba en pa tongo ma myero wadok iye to ma buru macalo wun pe molo i poto cawa aryo ci iwaco ni atye ka molo i poto ca aryo ceng gang in iwaco ni atye ka molo i poto acune yam ceng nongo en i poto ceng ma tuci nongo en i poto. Dwogo gang ca moni, ca eni tye ka dok kwene i poto ka tengo kor dyang ki ka yubo ka ma gipuro diro. Ceng dok weko en kwene, ceng weko en i poto ka dong a dwogo. Yecu oloko lok kom ayela pa kor me dong. An abino awinyo ripot. Yecu ngeyo gin ma abedo ka timone lawor nicako odiko wa otyeno pe aromo lokone kany. Ento atye ki gen ni aloko lok. Ci dong enoni pe aloko mapol, ladit dici ngeyo ka dito bitime ci iya bibedo maleng. Ento dici wek awac ki tyene, ot me dong lukingi adada. Ento mito wun bene wubed lugingi macalo dul ma nongo telane obed calo kit a jegine kubbe kwede bino wa i um kweri, a ki i pol bino wa i um kweri. Watye ki tela i paliament, i kingi tye tela ma dong kicimogi tye minista i gamente, watye ki tela i dictrik a i kom chairman abic wa i MC1 me dog paco acel acel. Wabed calo jegene. Ka wabedo weng i kom kor me dong gin ma yelo wan wabed calo jegene. Ento pe wubed calo guge macar ma ka ocito dong kwon apwolo mo dong tye, gwok acel okayo co en odong ki kany okayo ogege dong ngweco kiti ni ngweco kiti. Ento gwok okere dok bino kayo yib lawote ni eni ma ka kano tyen apwolo mukene kayo yib lawote. In itam ni ka in igwok co lawoti okayo yibi, pud imedde me cito anyim kede lok i kom ngat mukene. Atamo ka awaco ni kit eni lwak weng tye ka ngeyo gin ma ni waturu kula nyo waten kwot. An abedo latela ma giyero ya kany, angeyo ki koro ma dong tye, jo ma yerowa kany tye, jo madongo i kinwu kany ngeyo, jo matino pe gingeyo. Wa wacoyo gin ma gilwongo ni acwalo kenyo. En i dwe-ni bene onongo kor ma dong yerowa ki kwo. Dano odok wa dano opuro, acwalo keco cakke ka gilang wa i namo kora. Aye okeno kor ma dong. Kor ma dong oneko Nya pa latic ca gilwongo ni ango? Oryem ki i ajwa oneko ki i dam nyam. Gilubo kor gubino wa i dog nam eni nyo lotwa eni me ka ma yam an akwayo dyang iye. Dote ngat mo opito kalatuc iye ka ma wan wakwayo dyang iye. Catholic. Gin gukwero ni ngatti mo pe odonyo botgi. Dawudi owaco ki ladit mony ma obino bote ki i miyo pa cwal ma president ocwalo en ni obin wa bota owiny koko pa dano. Lawor awa lok mogo obedo ka tiyone. Ladit mony mo ma onongo tye ki gum loyo Reserve Force, wod Muciga, Wai ladit, wan wamito oil aye, ci apenyo ni oil ne an bene aromo miyo ne ni in i gament. Citi, ento pe amito inek koro mo jok mo, pe amito bedo i wan dyang gi mo. Par ludwogo i wigi, angeyo gin obiringo. Cok dyang pa jo-ni en ki i dog nam kany eni, kel kany. Ladit wun i caa-ni eni otyeno ki tyene, odwogo kok kany eni, kor ma jo ringo ma nongo raa dong cet keken. Gucoko dye eni gikelo kany i gang mabwit, gikwayogi odiko con, kor ma jo obino, kor ma jo pi dyang ye to bino single file ni kun pi line acel keken. Ladit me wi owii otergi ci kikelogi bote wabedo i nyim gang pa Beja cok cok i tangi ma Uci ni gin pe gingeyo ngat ma Laban-ni. Ca wene amiyo tyen gat mo ma tye ka lok-ki in pe gilwongi ka lok kilwongo an aye ka lok. Ci Awaco ki kor me jogi ni, A abimiyo dyang adwoko boti, ento amito ripot kun ka dyeni tye ducu, ret pe i komgi. Cito ki mony gucito kato nucu cawa gubino, Kongina, kongina. Dong me pe dyang tye ducu, mo murweny pe, ret bene pe. So bedo wai dyang dong abimiyo botwu. Igi dong yom adada. Pud onongo ki tyen ni kayo bolo piny kwa tyen lokke tye. Mukene kwanyo en war ni tyen ni bolo piny ki tyen. Tam ma mito ni war myero okema ento war dok kemo en aye. Ci apenjo ni i kare amwonya kunu ka ngat muneko dano neko arany alany giculo ni giculo giculo ni ni dyang pyerabicel. Awaco ki iye ni ito pe mol loko dong. Ci obedo ki ladit mony ni, Cwal jo me ot to-ni ki kono mojong, jo ot to aye oye tye pyerabicel dye mabeco me culo kwor, pien jo-ni ngeyo labal. Ci dong dye mukene-ni weng dong imi bot jo-ni, pe gikwany pyerabic wiye abongwen, pe gikwany pyerabicel acel, pyerabicel i wange. Dok gucoko tye pyerabicel odong kany, mukene kimiyo bot kor mudong, kor mudong otugi a nino obedo cito pe dok odugo kany. Gin ma dong angeyo lacen aye ni, jo-nu gucito i kutino bot gang pa jo ma gin ogengo ngeye-ni ma lubal ma guneko nek nya nyako ma onongo pud otimo primary seven. Guwaco ni, Gicoko dyegi pyerabicel ma igi tye ducu, ma twoni ma dong gicoko obedo piny ma igi tye ka Lubal guculo dye miya acel ki pyeraryo bot jo-nu ma gikwanyo dyegi pyerabicel. Wa man abedo i kom piny kany-nyi, kot mujong ni lowiny, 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 kite gin lworo pigi. Kong pe dong kec, dano ca ni gicit ka poro lok. In iporo lok ki ngat ma nywali, bino nongo deke ni otedo dek, ci bino waco ni kella dek acam. Nyo bino waco ni itedo malo kong pingo, pingo pe itedo ringo? Laleyo gangi dong cwar dako ni in dong pud icito ka poro lok kwede nining? Wan waporo lok wan kiri dong wakado komwa. Ci ka nongo ni in laco agoda ci dong wabedo piny. In bene nongo iwinyo gin ma oa i bada ci waporo lok. Gin ma bene awaco ki ladit kunu dok dong waco. Ci ladit DC, you take the lead, put our leaders together, you're the one in charge of security from parliament down to sub county chairs. Put them together and say we work as one. Wucwal koko wubed as one, memorandum wu pe obed ni won kong otic kene aye keto cinge. Down to LC3s of this district. From memorandum pe bedo coyo ma dok waco ni oh pe tuc kudi ma a i dera ka too me bino poto. No! Kadi ka gudo pe, jo lapono biyen nyen i wigi wok ki i kin gang, gin mukene cuk tye. Ento nongo gibuto i otgi, nongo gipuro. Waccigi ni, Wan bene wangeyo miniwa lutuku, wan bene wangeyo lweny, dok wanen ka jo-ni co loyowa. Mini memorandum page acel keken, ci dong page mukene abicel-li. Cai, signature pa DC, signature pa won kom apic, signature pa speaker, signature pa executive pa won kom apic, signature pa LC3 weng. Pi kaka mede pe romo gwoko wa mino wa lutuku. So ayera ka kare dong rwenyo pien anga anga ma pe lworo to. Awaco man pien pe Otherwise lok mapol woto kelo weyoweyom. Ka onongo adwogo ka giwok ki Kampala me cito Fort Portal kun Mbarara, Mbarara Kampala, jo me Fort Portal kono wok wa ki ki Gumba. Jo ma giwok Kampala please ka gin guo I want to host them in my home. Tutwalle ka gidwogo Tutwalle ka gidwogo dong gi let me know when I will host them give them dinner in my place. Kumeno ba ento iya bedo yom ka jo me Fort Portal team eni weng me Acholi gin abicel-li ka gin weng bino gibedo I will host them either dinner or lunch nino acel i gang me Kampala. Apwoyo matek adada. Please go and represent us. Behave yourselves the way you did here because you are our ambassadors, you are our hope, you are our future. May God bless you. Otonne, Paulo wan awor tutwalle wan obedo eni, wa a wa malo ka wadongo cingwa. Pi wan oniang gin ma giwaco i hosting i kanga dano madit number one in Uganda, MPs mukene pud peya obedo itino i kange, ento wun wubedo kunnu. Myero a muleng alenga. Adita eni. Thank you so much, Your Lordship. Wan ka watye winyo lokki, wanongo wa myero wabed mere the whole day. But of course dano mapol miti gire papat. Wan mukene wabedo gire goyo tangi oko, mato pii oko, ci cung bene tek ya. Cung me caa-ni tek weko jo mukene nongo wai kono in aye itye rune, gin mo aye itye ruyo, gin moni mere wai ruyi-ni bene romo ruyo jo mukene.